hnub tshiab os tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Hnub no nrog kuv peb tuaj mus xyuas ncauj deg liaj saib puas puas lawm na, ntuj los nag loj loj tag nrho no lawm. Tuaj mus xyuas ntse dej muab ntaus ntaus ncauj deg rov qab piam tag lauj. Sim neej no lub ncauj deg no ces tawg tas li xwb na, kuv tsis muab thaij rau nej saib xwb. Kho tsis nto peb hnub tawg tag, kho tsis nto peb hnub tawg tag ces liaj yeej qhuav pwb pauv xwb. Ub, dej loj npaum no lawm, rov qab piam tag lauj. Nej sim saib saib mas, dej loj npaum no ces kawg ncauj deg rov qab tawg tag li os. Lub tus kuj faim yog los qhov no ne. Mus no rau nrad liaj lawm. Nej sim saib zoo no tiag. Peb pib puas zoo no ces dej rov qab nqhuav tag lauj. Qhov tim no ntawd qhov dej tawg heev tshaj plaws. Tam sim no ne, dej tawg tag no li tiag. Wb tej pas txhos xyoob thaiv pas thaiv tej no pawv tag li. Tsoom phooj ywg, peb cov neeg ua liaj teb, zoo li no xwb yuav ua cas. Dej lawv puas tag, xyoo no muaj nag dhau ces kho tas li xwb lawm, kho tsis tau li lawm. Mus txoj kev ntawm no, mus rau puag nram cov hav nroj puag sab nram no, ev av puag nram no na, ev av puag nram no coj los mus txhub rau qhov no xwb. Peb ces kho tsis tau li. Sab kawg tuaj tus ncauj deg no, tsis muaj peb hnub yuav tau zoo nrog luag nyob. Kho zog wb nyuam qhuav kho kiag tau los rau hnub no yog hnub thib ob kiag xwb na, thiaj rov qab pib tawg thiab. Tus dej no mas xyov los ntshe muaj zaj lawm. Los ib qho me nyuam nag xwb los loj mus no, ib qho me nyuam nag xwb los loj mus no ntshe thaiv zaj txoj kev thiab cas zaj thob heev luaj li no. Tias tas li, qhov ntawm no thiab qhov puag tim kawg tim no tias tas. Coj nej saib no xwb, peb mus saib liaj na. Peb yuav mus saib liaj, liaj nyob nram no na. Mus hauv lawv cov teb ntoo ya no mus lawm lauj. Txog nram liaj mas rov qab tsom nej saib na. Lawv Hmoob daim liaj, Hmoob daim teb nplej no mas zoo tiag tiag, daim teb nplej no yog kuv tus phauj Txhiaj Lis daim na, zoo tiag tiag. Nplej mas txij nkaus neeg, nej saib, kuv mus kiag no nej saib, txij nkaus neeg tag li, cov nplooj zoo dhau. Nplej no zoo tiag tiag, tsaus nti xwb. Puag saum roob no los mus rau puag nram no. Mus na, peb mus xyuas liaj, liaj nyob puag nram no na. Nej saib ne, dej los pem no los tshwm na. Nram no nco ua ob ceg dej no, ob tug kwj hoob dej no yog ob daim liaj lawm. Dej loj kawg taug kwj hoob mus. Puag nram no liaj lawm. Teb nyob saum no. Tam sim no ces tus dej los rau hauv liaj no ces tsis muaj peb hnub rau nws los li. Wb nyuam qhuav kho tau ob hnub tseem kiag rau hnub no xwb. Twb rov qab loj mas no twb rov qab tawg ib chim dej me dej nqig tej no qhuav tag. Tam sim no dej tseem loj loj, dej los tau phwj tag tej no nej sim saib, dej loj tiag tiag. Wb cov liaj nram no ces tib co daj daj ntseg, luag tias ua tsov saib tsov tsau ces yog ob daim liaj no ntag. Thaum tsau mas tsau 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 tsau, thaum tshaib mas tshaib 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 tshaib. Vim li cas? Zeg no nej sim saib dej phwj yaws xwb na, hauv tej liaj no. Tab sis tag kis xwb ces nqhuab pauv ntag. Nqhuab ces nqhuab tiag tiag av liab ploog yeej tsis muaj txog ib lub dej. Ua liaj zoo no mas cov yawg tsoom phooj ywg, ua nyuaj tiag tiag lawm. Ua liaj no ces ua nyuaj tiag tiag lawm. Saib na, txij nkaus tus ntswg no rau sab nram no ces yog kuv qhov, ho tus ntswg no ze liaj sab pem no yog lawv qhov lawm no rau pem Ncauj Deg. Qhov no los mus no puag nram no, puag tim lub tsev liaj no nkhaus vos rau puag nram qhov nrad ploj ntais rau puag tom qab tsev liaj tau qab xyoob puag tom no. Puag tom na kuv coj nej pais saib na. Koj sim saib cov liaj no ua tsov tshaib tsov tsau xwb. Qhov tau dej ces zoo zog lawm, qhov tsis tau dej ces daj ntseg li xwb na. Cov nplej no kuj yeej zoo thiab na. Kuj yeej zoo kawg, yog tau dej xwm yeem mas yeej zoo xwm yeem kawg thiab tiag. Nplej qig taub xwb ces yeej qig taub no na. Tiam sis nej saib na, dej lawv tsis zoo ces cov nplej no twb yog xav ciaj kawg. Tam sim no mas ua tsov tsau ntag ne, dej mas phwj yaws. Lawv hais tias hais nyaij loob, hais noib npob tes zoo no tiag. Lub hub loj mas phwj tag, lub hub me mas ho tsis puv. Nej sim saib os, cov lus no yog lus dab tsi? Thiab cov lus tias ua tsov tshaib tsov tsau. Tam sim no yog tsov tsau, ntsia hauv kuv tej ko tau dej phwj ntsw liag tag. Tam sim no mas tsau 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 tsau, lub hub loj ces phwj na tam sim no na. Tab sis thaum ua tsov tshaib nej sim saib hauv tej liaj no tsis muaj ib lub dej li na. Ces lawv tias hais noib npob tes no ces thaum dej me kiag lauj, ces ua dej tawg dej tu tag lauj no ces hauv no ces tsis muaj dej puv li ntag, tsis muaj ib lub dej li lauj. Tab sis kuv tuaj tuaj kuv tsis muab tsom nej saib xwb ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib sawv daws. Tej zaj no yog tej zaj uas qis zog dej ho tauv tau ntev zog. Nej sim ntsia, yeej txawv ntsuab xiab rau puag nrad. Tiam sis tom ntej no na qhov no ib nyuag siab zog, qhuav li qhuav qhuav li qhuav xwb. Laib kiag no puv puv li no ces ob hnub nqhuab tag nrho no xwb ces tod yeej loj tsis yeej cov nyob puab ntswg qhov qis tom no li na. Zoo kawg. Cov no yog kuv cov, cov sab tom no yog npawg Vam Kub Vaj cov los yog tias Phauj Txhiaj Lis lawv cov na. Tsoom phooj ywg, zoo li no muab xav los mas npau taws kawg thiab. Koj mus kho kiag tawg kiag koj tsis kho nqhuab lawm tiag tiag li. Kho kiag ntuj los nag tas li dej loj loj muab tawg kiag tsis kho liaj nqhuab tag thiab. Nyuaj kawg. Coj peb mus saib tej khoom no nplej zoo kawg tej khoom no. Zaum no thoob liaj xwb mas lawv tsis ntshaw leej twg li os. Tab sis sab tom no na, tib zeg liaj xwb tsis zoo li. Vim yog li cas tom no dej yeej tsis puv li, dej puv thaum puv ces puv puv puv, thaum nqig ces nqig tag, tom no thiaj tau dej xwb thiaj zoo xwb. Cov txij nkaus li qhov no, pob nram no los rau pob tom qhov ib ntsuab muag pom kiag uas kawg nkaus puag tom tej hav zoov tod los mus, los rau tej no ces yog kuv li tag nrho, los rau qhov no, los rau qhov kuv saum no, mus no ncaj kiag pem tus tsab qhuav pem tus qab teb, muaj yav cav dawb dawb tshwm pem no, tus qab tsab ntoo ntawd. Ntau kawg na, tab sis mas ntshe nplej zoo tsis xis yeem thiab, ntuj qhuav qhuav ntshe lam tsis los nplej xwb lauj tsoom phooj ywg. Yuav kom fab fab kuj tsis tau fab thiab tab sis mas muaj tej qho kuj yeej fab kawg na, fab nyab xuaj na. Lawv pheej tias nyab xuaj, lam yog tub xuaj thiab mas. Saum yaj ceeb no saum neeg no mas tub xuaj coob, tab sis hauv liaj no lawv pheej tias nyab xuaj, ho tsis hais tub xuaj. Xyov vim li cas nyab xuaj peb hais lus Hmoob txuas lus Nplog na. Nyab no Nplog hais tias nyab, Hmoob hais tias nroj no, mas tiag tiag mas nroj xuaj. Peb yuav tau xyaum hais lus Hmoob thiab tsis txhob muab hais lus Hmoob txuas lus Nplog. Tsam muaj tej tug nyab nws tsis ntaus nqi, tsis laib es nws tsis paub nws cia li ntaus nqi tias yog cem nws tias nws yog nyab xuaj. Yog peb tsoom phooj ywg na, tej nyab xuaj, nyab xuaj yog cov no na, cov no mas lus Nplog xwb na. Xuaj xuaj cov nplej no mas lo lus xuaj no mas lus Nplog xwb thiab, nyab los yog lus Nplog xwb. Hmoob lam hais raws Nplog qab xuaj no, tsis yog. Hmoob yuav tsum tau hais tias cov no yog nroj, ib yam nroj tsis zoo, nroj liam, luag tias xuaj ces yog Hmoob tias liam. Kom nej to taub no na, mas cov nyab thiaj li tsis ntaus nqi yuam kev os. Coj peb mus saib liaj tim no seb. Qhia rau nej os, koog ntsuab ntsuab hauv no. Koog hauv no mas tsis yog nplej zoo os. Cov niag nyab xuaj ntag, cov niag nroj liam na. Mas peb txhob muab hu ua nyab xuaj li lus Nplog no, tias peb cov niag nyab cia li ntaus nqi yuam kev ces nyab tsis paub ces nyab cia li yuav hais tias, o, cov niag nyab no mas, cov nyab xuaj no mas ntau kawg lawm, nyab xuaj no xuaj kawg lawm. Thaum ntawd nyab nyob qhov ntawd nyab hnov ces nyab ho ntaus nqi yuam kev ces nyab teb ces nyab tias xyov yog nyab xuaj los yog tub xuaj no rau yus ces ua yus txaj muag lawm yom. Kom nej ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws cov niam cov txiv, tus hlob tus yau tus laus tus hluas kom txhais tej lus no kom raug raug. Txhob lam hais dog hais dig, peb yuav tau xyaum hais lus Hmoob tiag tiag thiab. Yog hais lus Nplog xwb ces nyab xuaj ces yog lus Nplog xwb. Hmoob mas yuav tsum yog tias nroj liam no. Li ntawd na, peb mus saib lawm pob nram qab liaj no.